Na, kuv tuaj mus nrhiav qhov tsua rau lawv na. Tuaj mus saib cov no mas nyob tej ntug kev tej xwb. Tej no muaj ntau. Yam no txiv, yog tias koj pom leej twg thiab koj paub tias muaj leej twg muaj cov qhov muag uas khaub lossis tog khaub lossis av pob zeb dab tsi tej hauv poob rau koj lub qhov muag lawm, es koj muab tsis tau lossis uas yuav raug mus rau hauv maum, es lawv muab maiv muab xwb, muab maiv tsom muab xwb no no ces koj mus muab tus no, yam no cov zoo li no, yam nplooj uas hniav kaw no, lossis cov zoo no, tej no muaj ntau. Cov no twb yog cov zoo zoo, mas cov nplooj laus laus me ntsis liab liab no, cov laus laus nplooj me ntsis liab liab no. Koj muab kaw cia, lawv tej muaj ntau ntau tus tib neeg nyob thoob qab ntuj lawv paub koj lub YouTube muaj qee tus lawv ib ho xav tub kam rau tej yam mob zoo li no ces koj pab muab gửi mus rau lawv lossis pab hais rau lawv kom lawv kho rau, kom lawv lub qhov muag haj tsis piam na. Ntawm no muaj ib plas nyob ntawm no. Cov no mas yeej ti ti av li no xwb na. Nplooj laus liab liab. Es kuv muab rau nej koj saib. Thaum koj ua, koj qhia rau lawv tias muab daim khaub hlab huv huv li coj los tso rau ntawd es muab cov nplooj no tsaug dej kub huv huv li kom txhob muaj dab tsi tej hlo li, muab tsoo tsawv qhov kua teev rau peb nrog rau lub qhov muag ces ib hmos ces zoo xwb mas.